Tuni Marku kha lian 2 a tang 1 pan 12na sung i sim hi. Tuni Lai Siangtho in ah eite upna tawh thu i nget ding, khat le khat thu i kingetsak ding kisam pha mahmah hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. Tuni Lai Siangtho sungah khut le khe zaw mi khat Topa in ah damsakna na pia hi. A damsakna in ah bang hangin damsak hiam cih leh a lawm lite i hanciamna, deihsakna, panpihna hangin ah tuni in ah Topa in ah damna na pia hi. Tuni in ah hih thupiang thu eite in ah i lungngaih ciangin eite nuntakna sungah i lak theih ding in ah bang om ding hiam cih leh eite thu i nget ding ciangin ah, thu i nget ciangin ah eite in ah kammal tampi zat kul lo hi. Kammal a tawm theithei zangin ah thu i ngetna in ah a hoih penpen thungetna hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah na i sep ciangin ah na khempeuh eite tungah a kinga bangin na sem ding hang a, thu i nget tak ciangin ah na khempeuh Pasian tungah a kinga hi ci-in ah upna tawh thu i ngen ding hi ci hi. Tuni in ah khut le khe zaw mi khat damsakna thu ah khut le khe zawpa in ah, khut le khe a zawpa in ah Topa kiangah ka dam nuam hi, damna hong pia in ci zongin ah na ngen lo hi. Tua mah bangin ah a lawmte kiang zongah ka dam nuam hi, Topa kiangah hong puak un ci zong na ngen lo hi. Amaute i gamtatna in ah, amaute in ah a lawmpa uh khut le khe zawpa pen Topa kiangah hong paipih in ah damna deih hi cihna limlakna in ah amaute i thungetna hi pah hi. Tua manin ah hih thupiang eite in ah i et tak ciangin ah, thu i nget tak ciangin eite in ah kammal tampite zat ding kisam lo zaw a, Topa kiangah, Topa sungah upna, muanna kip i neih ding kisam zaw hi cih thu hong telsak hi. A nihna ah Topa kiangah i zot ciangin, Topa kiangah thu i nget tak ciangin eite in ah ama i deih bangbang amah khensatsak ding i hi hi. Ei khensat ding hi nawn lo in ah Topa kiangah thu nget tak ciangin ah Pasian khensat ding, Pasian deihna bangin piang ta hen ci-in ah eite in ah i ki-ap zawh ding kisam hi. Tuni in ah mi lite in ah khut le khe zawpa lawmpa uh Topa kiangah hong pai khit tak ciangin ah koi lai tung cih kithei nawn lo hi. Lai Siangtho sungah ki-at nawn lo hi. Amaute in ah mi tam lua ahih manin ah Topa omna tawh a kituak ding innkhum vangsak in ah tua ah a lawmpa uh khut le khe zawpa tholhsuk hi cih ciang bek Lai Siangtho sungah ki-at hi. Tuate koi lai mun san takah tai a Topa kiangah bang kammalte zang a ngen cih ki-at lo hi. Tua manin ah tua i muh tak ciangin ah eite in ah bang thei thei hiam cih leh Pasian mai-ah eite i tun tak ciangin na khempeuh amah i ap ngam ding ahi hi. Amah in ah eite i nget ma nangawn in ah eite i kisapna a thei Topa ahi hi. Kei in ah ka sep ding teng ka sem khin ta hi. Ka hanciam ding teng ka hanciam khin ta hi. Kei hih theih tawp ka hih khin ta hi. Topa aw, na mai-ah kong tung hi. Na mai-ah kong ki-ap hi. Nangmah in ah na khempeuh a bawl thei, a piangsak thei, a kicingsak thei, a damsak thei na hi hi, ci-in ah eite in ah i ki-ap zawh ding kisam hi, cih tuni hih mi lite i gamtatna in ah eite hong phawksak hi. Tua khit tak ciangin ah hih mi lite i upna hangin ah a lawmpa uh khut le khe zawpa damna na ngah hi. Lai Siangtho dangte ah damna ngah ding a kisamte in ah Topa kiangah zuanin awngin thumin bokin ah ngen uh hi. Tua ciangin Topa in ah amaute i upna tungtawnin ah damna na na pia hi. Ahi zongin tuni i sim Lai Siangtho sungah tua bang na hi lo hi. Khut le khe zawpa in ah amah le amah bangmah sem thei lo a, zong amah in ah upna a nei hiam cih nangawn zong kigen lo hi. Topa kiangah ka um mah hi, hong damsak in ci-in zong na thum lo hi. Tua mah bangin ah a lawmte zongin ah na thum tuan lo hi. Ahi zongin Topa in ah a mawhnate maisakin ah damna na pia hi. Hih a cidam lo mipa, khut le khe zaw mipa damsak nading bang hangin ah Topa in ah lunggulh a, bang hangin ah Topa in ah hehpih hiam? A lawmte i hanciamna, a lawmte i upna hang ahi hi. Hih tungtawnin ah eite in zong i nuntakna sungah midangte i upna in ah eite i nuntakna sungah bangzah ta in thupi hiam? Midangte i thungetsakna in ah, midangte i panpihna in ah i nuntakna sungah bangzah ta in thupi hiam? Ka upna a thanem laitak, i upna i thanem laitakin ah midangte i upna ahi zongin nang i upna in ah kei tungah thakhauhna hong pia hi. Ei i upna in ah midangte tungah thakhauhna pia thei hi. Tua mah bangin ah nang in ah na thanem laitakin midangte i upna in ah zong nang tungah thakhauhna hong pia thei hi, cih thu hong hilh hi. Tua manin ah misiangthote Saint Monica en lehang a tapa Augustine i kikhel nading kum 30 val bang thu ngen hi. Ama i upna hangin ah a tapa hong kikhel ahi hi. Tua in ah thungetsakna i thupitna, midangte i upna in ah eite tung zongah hong lawng zo hi, hong lok zo hi, cihna ahi hi. Tua mah bangin ah misiangtho Saint Teresa of Child Jesus, amah in ah nungak siangtho hi in ah a sang sung bekah a om ahi hi. Ahi zongin ah amah i thungetna hangin mundang gamdang, leitung gam tuamtuam ah Pasian nasemte in ah nasep zawhna, Pasian nasep zawhna thakhauhna na ngah uh hi. Tua ahih manin ah amah in ah hih Pasian nasemte a cingke misiangtho ci-in ah ciaptehna minvawhna na ngah hi. Cinopna in ah midangte tungah eite i upna, eite i thungetsakna in ah bangzah ta in ah vanglian hiam, thupi hiam, cih thu. Tua mah bangin ah eite i thungetsakna le eite i upnate in ah midangte tungah bangzah ta in ah thupi hiam, cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua ahih manin ah tuni eite in ah zong kei i upna in ah upna a thanem mite, a lungleng khuangai mite, haksatna tuak mite, dongtuak mite adingin thakhauhna a pia, lungnopna a pia ahi mah hiam? Ahih theih nadingin zong i hanciam ding kisam hi, cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua mah bangin ah tuni in ah eite in ah upna ah, thungetna ah eite in ah i hanciam zawk a, upna ah thakhauh in i om a leh eite i upna in ah i lawm le gualte, i kim i pam a om mite, i nu i pate, i lawm i gualte i thungetsakna, amaute i upna hang ahi hi cih zong i phawk kik ding tuni Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Tua manin tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawnin eite in ah midangte ading thu i ngetsak ding, A thanem mite adingin thu ngetsakna thupi mahmah hi. A kisam mite adingin ah eite i panpihna le eite i deihsakna le eite i upnate in ah amaute adingin ah thakhauhna a na hi hi cih thu phawk in ah i nisim nuntaknate sungah a ki-ap zote, Pasian tungah muanna tawh thu ngen zote, midangte adingin ah thu ngetsakte, panpih zote i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni.